West Karbi Anglong Meghalaya hoilong kitam tangapor hut kiong dung Thengjangthu arong karjap sek pinangan thekponlo bonta bangso Thengjangthu arong nonomat phan phlikep ansi do chotlo la bangso rong kiraikom Japan SA BDC penta un an cherap chetudun pupsi Agustin Hansi pen ningjepong West Karbi Anglong Hamren Ongsupi District Hempi kilometer thongkebra pho kahelo lang hempi khandulialong Vosik achiklo ni phai krege thom anke arni kisu ke phangok kaluklak temperature thongkebra hini pen thongkebra troxy an arni kisu angtang dokoklo lapen chingtang nanglo lapuan arni kisu angtang nangkile irok ke thengpi thengprang gipi kerot anparta kachimit mipin pen ingnam kapiru ajoklo pusi cherok togarar tumpen chithanti La solong socheng amreng border development committee thi hek pen SABDC amepu Agustin Hansi pen sitame aninga klong pen Thengjangthu kirot kanghu ke pangton Japan phirang kiang no pen lamthei peklang Thengjangthu aprang pen langlote nonambang ke ladake non ke 40% nan lo 60% mang ke aweden lo la sini tumte chingki siwai molo pen nonang ke non herjong nang ke po nang ke le ala ituma DFO la pantali tumpulo je la hai hu thing krang ka duka ve lang pon pamika nang ji je la dak li tum la bangso thing thu ben dai si apir thia lon ki du alira cham mesen asiun an ma ganal fiman ta lang pon ngi pulo benili tum hin benta ni tum committee pen ta la son se ke se tum pen dang lok ni tum ka ta chingki chingwai bom lo la pen lang ta langon bom lo asi non mar bang ke kai pen le lang lo tang te kompik lo Kireng Japan awar sai ki joy ki sugle chetong sitami Thengjangthu kang huabang ing ton vek nang jila pen hawararat labang so puthak chirok tok pen langchari si ingnam rai kom sai ki phan lam rihing pen kithan pachini Japan lamthi beklanglo joy pen halapu khanduli forest bit asai hem pen ingnam rai kom sai khia tum sitami amithang sai ka chiklem pen patumi langhem pi arong tibok terayalom vusik ni phai krehini ani kang sampor phai pholom Thengjangthu beng mate pine logs beng inkora truck bolero pickup kang hua truck habida lu theklong si nepdun check pen hamren central range sai hemalong wanted lu Thengjangthu beng inkora truck pen market value hisab dam lo tangte suri thongkep an duji pusi ingnam rai kom sai khia tum pen than Lapela so Thengjangthu beng Meghalaya na thusi ke ponja phan chisik ponro puta kangho tumpen pachini lo halapu aduya hoi kacharai komalong jongsi thengpi thengpra phan kanghon kelang kirai koma videt purutangte kisungana thusi pangno bomlu puta cherok togarar tumpen chethananti SABDC pen kaike ke pangrum pen cherok tok asike ki pialong thengpi kirai kom je phanta RD en pon popusi ingnam rai kom sai khia tumpen chuningri Ingnam rai kom sai khia tumang bong komani thingpi krot kang hua sai long ki klem dukok pulote soda ka kang sai pi pen asai pen pasun tukji aphanta sai dengnang ji puta chithan thingpi kang hua gari kenep long no tangte chilang thulong alang puke mathanang nilu puta Central Forest Range Ranger longkam teron pen pachini lo Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live